Inchallah, haray ɗen julde iidi on, haray si mi habbiri, onon kadi ko on habbir, mais doucement. Donc, haray ko deux raka, haray ɗen julde. Bismillah. Allahu akbar. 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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت، فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمسيطر، إلا من تولى وكفر، فيعذبه الله العذاب الأكبر، إن إلينا إيابهم، ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم أنت السلام، منك السلام، وإليك يرد السلام، فحينا ربنا بالسلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. أعوذ بك من همزات الشياطين وبك رب أن يحضرون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، أيها الإخوة المؤمنون في كل مكان، أحييكم بتحية الإسلام، وتحية الإسلام السلام، قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وكل عام وأنتم بألف خير، وكل عام وأنتم بألف خير. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray men salmini on nokku fow ka waawɗon wonde, inchallahu taala. Haray menen kadi men juuli iidi no seedorɗon ni, wondude e ɓeynguure nden Bruxelles ɗoo ɗe, hannde le 31 septième mois 2020. Haray alhamdulillah, no faamirɗon non, juulirɗe ɗen hino ferma, kono haray ɓerɗe ɗen e diina kan fermaaka. Haray inchallahu taala, men yelanike on, onon e ɓeynguureeji mon, jam e khayran wa afiyatan. Hitaande kala, yo Allah subhanahu wa taala tawnu en, si o tawnaali en le kadi, o yaafo en, so ƴettita en e oo ɗoo aduna. Haray wa kullu amin wa antum bi alfi khayr, inchallah. Haray Abubakar kadi wi wa kullu amin wa antum bi khayr. وكل عام وكنتم بخير. Alpha wi an kadi kullu amin wa antum bi khayr. Wowlu. Mi anndaa ɗum ɗon. Khadija, an kadi wowlu ɗoo. كل عام وأنتم بخير. كل عام وأنتم بخير. Fatima. كل عام وأنتم بخير. Ok. Ɗum non haray كل عام وأنتم بخير, inchallah. Haray جزاكم الله خيرا على حسن المتابعة. Haray meɗen wi'a on Eid Mubarak wa Sa'id, inchallah. Naam, haray ɗo ko préparation, décoration ko ɓe waɗɗo kon fii iidiire nden, inchallah. Enen kadi ko iidi men on ni, o yiɗo no winndaa ka maadi ɗo, Eid Mubarak. Naam, haray كل عام وأنتم بخير. Feeto men ngonni enen julɓe ɓen kadi. O yi piiji ɗin fow ɗo no moƴƴinaa. E hino piihoy ko prépara kon ɗo jooni fii taƴugol ngol. Voilà, haray hino ko sonnaajo on prépare ɗo kon fii taƴirɗum ɗum e tamarooje ɗen, inchallah, e piiji ɗin fow. E préparation ji kadi haray fow on yii ɗo. Machallah. Voilà, hay hino ɗo patron on ka o ɗaani. Patron on kan gayni juulude, no ɗaani ɗo fowti. Ayo. Ɗum noon, inchallah, haray mi yiɗno tun senndudugol e mooɗon ɗi momanji imanuyankooji ɗo, e o saa'i ɗo, haray, inchallahu taala, on partage e vidéo on, sabu importance no ton, buy anndaali ko honno juulirta, hino sikkude haray panique no e muuɗum, annda ko simple, ko juulugol darɗe ɗiɗi. Ko won tun ko yo on tigi watta yila, hita o falju ka habbiraali. O wattana yila kadi ka corteeji, so hunjaaki laala, kañum ma e honno e sabbisma rabbikal aala, so hunjaaki ɗum no kañum e al-ghashiya, o juuliray ɗi o waawi wo, haray, inchallahu, ella alaa ton. Haray tawɓe juuli ɓen, yo Allah jaɓan ɓe, ɓe juulaali ɓen, haray yo Allah subhanahu wa taala newnan ɓe kamɓe kadi ɓe juula e eereeji arooji ɗin ɗoo. Haray e innde Laawol Kisal e denndaangal groupaaji mun ɗin fop, men suweti on haray Eid Mubarak wa Said. Haray ko musiɗɗo mon Ahmad Ba. Haray, wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, wa kullu amin wa antum bi khair.